Bonjour à tous, je suis Alessandro Monsutti, un des auteurs de Destiny Destination avec mon ami artiste Carlo Vidoni. Destiny Destination est un livre qui résulte de rencontres multiples et c'est une invitation au voyage. C'est un livre sur le voyage, pour le voyage, qui a été conçu un peu sur le modèle de l'agenda Moleskine, petit format, couverture sombre, sans les noms des auteurs, puisqu'il appartient un peu à tous et surtout à ses lecteurs, que l'on peut garder dans sa poche comme compagnon de voyage, sortir entre deux arrêts de métro ou de tram et lire par bribes en le prenant dans un sens ou dans l'autre. Donc l'ouvrage est multiple. Il contient à la fois une introduction et une postface qui sont un tout petit peu plus conceptuelles, mais aussi des entretiens, des retranscriptions d'entretiens partiels de 8 migrants, 4 migrants italiens qui ont quitté l'Italie et 4 migrants non italiens qui sont venus en Italie de Bolivie, Roumanie, du Pakistan, d'Afghanistan. 8 personnes qui sont parties, qui sont venues pour différentes raisons, la curiosité, l'espoir, la volonté de s'améliorer, de sauver sa vie, mais qui tous, disons, sont mus par le besoin de bouger d'une manière ou d'une autre et par ces sentiments très ambivalents parfois de perte d'une maison à laquelle on était attaché, mais aussi de joie de découvrir des horizons nouveaux. À part les parties plus conceptuelles, réflexives et les retranscriptions d'entretiens avec des migrants, l'essentiel de Destiny Destination est composé par des textes poétiques. Et encore une fois, Carlo et moi avons invité des amis d'horizons divers qui expriment leurs états d'âme et leur parcours existentiel par de la poésie. Cléopétrique, jeune Française qui a été étudiée aux États-Unis, Tarek Al-Jrab, poète syrien venu réfugié à Milan, Ebrahim Amini, réfugié afghan à Vienne, Michele Picardi, d'abord ouvrier originaire du sud de l'Italie qui est arrivé encore enfant à Milan, et finalement Mohsen Lehideb, artiste polyphonique tunisien qui fait des installations avec les objets qu'il retrouve sur les plages de Tunisie, les restes des victimes souvent de la route méditerranéenne. Donc voilà, nous sommes face à des parcours croisés. Et dans la sélection de poèmes que j'ai soumise à mon ami Darius Khetari, je souhaitais refléter cette diversité. Parmi les poèmes lus par Darius Khetari, je souhaiterais mentionner Funérailles de brûleurs de notre ami Mohsen Lihideb, qui évoque les victimes de la route méditerranéenne de façon extrêmement puissante, dramatique, mais c'est une dramaturgie qui humanise les victimes et qui nous fait sentir la monstruosité de la situation. Il y a aussi les textes de Ebrahim Amini qui, avec beaucoup, je dirais, de retenue, évoquent aussi la souffrance de la séparation, la souffrance du conflit. Ou ceux de Tarek Al-Jrab, le poète syrien, qui écrit d'abord de situations dans lesquelles il se déplace aussi, d'abord un voyage intérieur, qui entre en résonance avec le voyage extérieur de son corps, voyage de l'âme et voyage du corps. Il y a aussi quelques textes de moi que j'ai choisis de façon différenciée, certains qui parlaient de ma vie intérieure. En particulier, j'ai voulu intégrer cette espèce de clin d'œil à François Villon, La Ballade du condamné, qui est un poème assez sombre, mais qui en même temps me semble exprimer la condition humaine telle que je la, en tout cas, ressens et la vis. Mais il y a aussi des poèmes plus gais, écrits pour ma fille de 18 ans aujourd'hui, pour mon fils de 16 ans, mais aussi pour les personnes avec lesquelles je partage d'autres moments, comme mon épouse, mais également des migrants, du bitume à la poussière, ou la reconnaissance envers Dieu, qui évoque mes rencontres avec des réfugiés afghans en Afghanistan, en Italie ou en Turquie.
آمدی. من خانه نبودم. اصلا هیچ جا نبودم. بودم راستی. بین یک دستمال سفید. مردم آکاسی جوانی را دفن می کردن. بودم. مثل زمانی که مادر چادری پوشید رفت از شهر خرید کند. La reconnaissance envers Dieu. Tu te grattes. Tu te grattes. Chocolat. La reconnaissance envers Dieu. Tu te racontes, tu me racontes. À 17 ans, tu as traversé le monde, mais tu n'es pas arrivé à bon port. Ta main virevolte, comme un papillon, ton âme voyage, comme un songe d'été, ton corps est un fardeau. Mais que tu es humain. Mais que tu es beau, mon jeune frère. Tu te grattes, tu te grattes. Envers les hommes, pourras-tu être reconnaissant? ریگی به کفش دریا. خون آدمی اگر اندازه آب دریاها ارزش داشت، اگر دریا ریگی به کفش نداشت، آن جزیره کوچک پشت کوسه نبود. قایقی بود رو به آبیها. Partir, c'est mourir un peu. On dit. Partir, c'est renaître beaucoup. Je dis. J'écris des situations et j'avance sans trajectoire. Je retrouve la patience, un jour, mais je me réveille sans aucun rêve réel. Je me cache à moi-même des secrets. J'en appelle à mon obstination et porte des entités confuses entre mes pas et le chemin. Et chaque fois que je discute de mes intentions, mon cœur livre mes perspectives au destin. La balade du condamné. Hommage à François Villon. Frères humains qui, après moi, venaient, apprenez de mon exil sans sursis, car si grande pitié de moi avait, le destin de vous point n'aura merci. De mon malheur est vain de vous moquer, priez Dieu de tous vous épargner. La pluie m'a lessivé, lavé, et le soleil desséché et noirci. Pies et corbeaux m'ont les yeux crevés et m'ont purifié de tous mes soucis. De mon malheur est vain de vous moquer, priez Dieu de tous vous épargner. Vide, vous me voyez sans fin, errer, après avoir trop abreuvé mon corps, vu mon âme par le feu consumée, cessez de me tourmenter. Je suis mort. Malheur est vain de vous moquer, priez Dieu de tous vous épargner. Yahvé, ineffable Dieu du pardon, que sa grâce ne soit à vous fermée. Quant à moi, tapi dans mon abandon, de miséricorde n'ose rêver. Goutte, petite goutte. Écoute, goutte, petite goutte. L'appel de la mer, l'appel du large. Comme l'écrivait le grand Maulana, tu es l'océan tout entier. Tu sais regarder, tu sais voir, car tu fermes les yeux. Tu sais entendre, tu sais écouter, car tu fais appel à ton cœur. Sous chaque feuille se cachent les merveilles du monde. Dans chaque ruisseau se reflète un univers. Tu grimpes au mur, tu te blottis sous la couette, toujours plus haut, toujours plus intime. Tu sautilles et portes la joie, tu te retires et médites. Tour à tour, enjoué et mélancolique, tu voyages à travers les émotions. Je reconnais en toi l'âme sœur de ta mère. Tu me ressembles aussi, mais sans mes tempêtes. Écoute, goutte, petite goutte, l'appel de la mer, l'appel du large.
Tu le sais, chaque jour tu le vis, l'océan tout entier est dans une goutte. Quand tu aimes, il faut partir. Quand tu aimes, il faut partir. Quitte ton foyer, quitte tes parents, quitte ton frère, quitte ton chat, quitte ta chambre, quitte tes amis. Quand tu aimes, il faut partir. Le monde est plein de surprises. Le monde est plein de dangers. Des femmes et des hommes, des enfants et des animaux. Il y a l'air et le vent. Il y a le ciel et la terre. Il y a les montagnes et la mer. Des grands espaces et des frontières. Apprends à marcher, un pas en avant, toujours. Ne regarde pas en arrière, avance vers l'horizon, ton horizon. Quand tu aimes, il faut savoir regarder, parler, recevoir, donner. Il faut savoir rêver et apprendre à te battre. Quand tu aimes, il faut partir. Ne pleure pas, souris, ne te niche pas dans mes bras, aspire, lève-toi, marche et va-t'en. Quand tu aimes, il faut partir. Toi qui m'as donné le plus beau jour de ma vie, je t'aime. Quand tu aimes, il faut laisser partir. Ta tête cognée sur les rochers. Ding, ding, poussée par les vagues de la jetée. Ding, ding, ton corps suivait, tout relâché. Ding, ding, tout nu, comme un nouveau-né. Ding, ding, tu voulais regagner la terre. Ding, ding, dans les bras de leur maman. Ding, ding, se regardant les uns les autres. Ding, ding, comme autrefois les mammifères. Ding, ding, mais ces derniers étaient vivants. Ding, ding, pour toi, il n'en est plus question. Ding, ding, que fais-tu là, mon pauvre ami? Ding, ding, que fais-tu là, mon pauvre frère? Ding, ding, est-ce le bateau? T'as trahi? Ding, ding, ou les passeurs de la chair? Ding, ding, comment sont morts les enfants? Ding, sous le regard nu des apôtres? Ding, ding, vos espoirs étaient dans le nord. Ding, ding, vos espoirs étaient dans les hommes. Ding, ding, Dame Nature donne la mort. Ding, ding, à ceux qui touchent à la pomme. Ding, ding, ainsi soit-il. Ding, mon pauvre brave. Ding, tu es, tu restes. Ding, esclave. Ding, ding, les conquistadors. Ding, t'entrave. Ding, le corps et l'esprit. Ding, comme une épave. Ding, alors, salut à ton âme. Ding, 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 la énième victime. Ding, ding, d'un insensible modernisme. Ding, ding, et de l'homo sapiens superflu. Ding, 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 ding. Ô dette à ma mère. Téhéran, le 11 août 1998. 3 messages électroniques. Le monde s'écroule. La brebis s'en est allée. Le jeune lion rugit dans la nuit. Seul. Il est seul. Il veut effrayer Dieu et tous ses suppôts, faire peur pour se rassurer, hurler sa colère, hurler sa peine, hurler sa haine, hurler son amour, jusqu'à l'épuisement pour oublier, pour s'oublier. À mes amis qui ont su atténuer toute la solitude du monde. Vodka, buvons, caviar, mangeons, raffaise, lisons. Point de réconfort pourtant, mais la conscience que je ne suis pas seul à souffrir. Enfermé dans les rochers, grandi sous le regard des princes électeurs,
au son des grelots du Fasnacht. La belle asiatique souhaitait s'éloigner des âpres sons alémaniques. La princesse cygne rêvait de lumière, des sourires et chaleurs du sud, d'une vie prospère et généreuse. Un mari qui s'en va, une main qui s'échappe, un pied qui trahit. Et la croisière s'interrompt. Le scaphandre et le papillon, ultime partage. La finesse du visage, l'éclat du regard, une valeureuse résistance, une inexorable descente, 20 années, et que reste-t-il? Une rose rouge sur le bois précieux, de la viande froide sous le couvercle. Cela m'est intolérable. Tu m'as donné la vie, tu m'as donné l'amour. Je n'ai pas su être là. Je n'ai pas su t'aider. L'Arche d'Alliance, lettre au père. Tu viens de chier. Épuisé. T'arrives pas à te lever. La compagne de ta vie m'appelle. C'est ma mère. Je dois t'aider. Geste impossible, geste insoutenable. Tu poses ta tête sur ma poitrine. Seule caresse dont ma mémoire cruelle se souvient. Adolescent, je rêvais de grands espaces. Vagabond, je dormais sous les ponts. Qu'il est dur de grandir sans aimer son père et sans le haïr. Mais déçu, oui, déçu par le spectacle de cette demi-vie. Né dans la fumée des fourneaux, le Marc s'écroule, ta famille est ruinée, la peste noire se propage. Rentrer puis s'échapper, loin, mais pas si loin. Trop de barrières entre toi et toi. La dive bouteille comme seule distraction. Je ne suis pas assez fort pour pardonner tes faiblesses. Et pourtant, je t'ai vu renaître. Te réconcilier avec ton passé. Aspirer, te projeter. Enfin. Rêver, rêver, cela semble si simple. Brisé dans ton élan et pourtant serein, finalement. Sur ta tombe, je me suis fait une promesse. Reprendre ton projet, construire une arche d'alliance dans le berceau de ta mère, où le merle chante depuis plus de 600 ans. Il m'a fallu 3 décennies pour faire la paix et entreprendre un nouveau voyage. Je suis d'où je vais, me dit un jour un vieil homme. Mes enfants, tes petits-enfants, décideront-ils de continuer ce périple? C'est à eux seuls qu'il appartient d'inventer leur origine.